Zaman aku, anakku, erjabu yang takut akan Tuhan, anakku. Kelengi ndeharandu, daging kelengi dagingndu, anakku. Lah panjang perjabunndu, murah rejekindu, sukses rumah tangga. Belum. Salam dulu. Salam dulu. Salam, salam. Oh. Iya, salam. Tedis, tedis kami, Bang. Adi ngurung. Salam ya, bibi. Jagap bibindu, ya. Bas bibi nari. Ngola neka. Kari. Salami mamindu. Mami aja ya, turang tulo pada. Dan bisa dan. Pengantin ku lebe-lebe pintu gereja, janah runggun gereja sikap ngalo-ngalo i je orang tua pengantin. Enda kami keluarga kedua mempelai reh man bandu runggun gereja, endesken kami anak kekelengenta si Daniel Kaban ras Nora Lisa beru Sembiring enda guna ngaloken pasu-pasu Dibata nari tek kami maka kap ipake Tuhan ngaloken dahin enda. Meriah ukur kami ndahiken dahin enda, mari dage kam anak kami duana, radu ras orang tua, bage pe keluarga ras perpulungen, bengket kita kerina ku rumah pertoton enda, gelah ibenaken kematin pemasun-masun enda. Mari. Salami begena. Terus. Masun-masun perjabun Daniel Kaban ras Nora Lisa beru Sembiring enda, ibenangken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia, i bas gelar Jesus Kristus tangkal perpulungen ras i bas gelar Kesah Si Badia si persadaken jabu kalak si erkiniteken. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, si engkawali peberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Tapi pe kerna kam, tep-tep perbulangen arus engkelengi ndeharana, bagi ia engkelengi dirina, janah tep-tep ndehara arus mehamat man perbulangen. Epesus 5 ayat 33. Sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 399, ayat 1 ras si peduaken, mari surak muji Tuhan. kai pe si akapndu meherga. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Megermetlah man kai si ipelajarindu, jadilah pentar, ula ikaruskenndu. Rende kita i bas Ende 248 ayat 1 ras peempatken si njabuken bana. Kitab Pengerana, bindu 3, ayat 1 ras 11. Iogeken kami secara tunggal i bas mimbar enda nari, bagenda nina Kata Dibata alu judul perikop si nasa lit terpaksa-paksaken. Si nasa lit i bas pertiwi enda jadi i bas paksana. Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo. Ia nge si mereken man banta kericuhen lako meteh warinta si pepagi. Tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen lako ngertiken perbahanenNa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Atas jadi bagin khotbah i bas kebaktin pemasu-masun enda, ibuat kami i bas padan si mbaru nari kitab Kolose bindu 3 ayat 12 seh 17. Kitab Kolose bindu 3 ayat 12 seh 17, iogeken kami secara tunggal i bas mimbar enda nari, bagenda nina Kata Tuhan. Kam anak-anak Dibata, kam ikelengi dingen ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. E maka pakekenlah paken ate perkuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut dingen saber. Ola kam pergelut dingen sialem-alemen salah, adi kitik ukurndu ibahan kalak. Kam arus sialem-alemen salah, bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu. Janah i babo si e kerina, arus kam sikeleng-kelengen, sebab keleng ate mpersadaken kerinana alu serta. Dame si ibereken Kristus i bas pusuhndu min si ngajari kam i bas erbahan keputusen-keputusenndu, sebab guna dame kam ipilih Dibata jadi sada kula. E maka ngataken bujurlah. Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratendu. Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren, endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Dage, ntah kai bahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Mejuah-juah man kita kerina. Syalom. Syalom. Ya, merah-merah kita konsentrasi denga ya, erkiteken ya, agak, uga kataken ya, bagilah situasi ya. Kami pe pala-palai kami guna nehken Kata Dibata. Ikutken pe man kam duana, ya, Kaban mergana bage pe beru Sembiring. Ya, kam pe harus berupaya guna konsentrasi, ya. Gelah ula terganggu, gelah Kata Dibata enda tuhu-tuhu banci kari ilakokenndu i bas perjabunndu. Ya, perpulungen si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus, adi ngerana kita mengenai perjabun, ntah pe membentuk sebuah keluarga, situhuna enda labo dahin si mesukah. Ya, kalau jatuh cinta itu mudah, tapi membangun cinta itu sulit. E lebe harus dibedakan. Berbeda antara jatuh cinta dan membangun cinta. Ya, bagi pepatah si ngatakenca, jatuh cinta pada pandangan pertama. Langa pe kita ngerana ras jelmana, langa pe kita sitandan ras jelmana, langa pe siungkapken isi pusuhta, bisa kita jatuh cinta. Emang jatuh cinta tidak perlu perjumpaan, tidak perlu pertemuan, tidak perlu komunikasi. Tapi adi ikataken membangun cinta, enda agak sulit. Nah, ini agak sulit, ya. Sebab membangun cinta bukan persoalan satu hari, dua hari, labo perkara sada bulan, dua bulan, tapi membangun cinta, khususna i bas keluarga, khususna i bas jabu, adalah proses seumur hidup. Digan batasna, sue bagi padan si belaskenndu kari i bas ngaloken pemasu-masun. Seh Dibata nirangken kita alu kematen. E ujungna, e batas si ibereken Dibata dalam kita berusaha, dalam kita berupaya, dalam kita berjuang untuk membangun cinta. Maka man kam duana, ya, Daniel ras Nora Lisa, sendah si lakukenndu enda bukan hanya sekedar jatuh cinta. Ya, labo ngenca si ngenang. Bukan hanya dalam kata-kata keleng ateku kam, ntah ngena ateku kam, tidak sebatas itu. Tapi apa yang kam lakukan pada hari ini adalah sebuah proses untuk membangun. Ya, maka adi membangun perlu palas bage. Biasana kita adi bangun rumah, ntah bangun bangunen, ras si debanna, ras si debanna, perlu kita palas batu penjuru. E maka i bas kam duana berproses guna membangun cinta, kai si jadi palas si harus iingetkenndu? Ya, erpalasken kata Dibata si oge kita ndai, i bas Kolose bindu 3 ayat 12 seh 17. Si pertama, ya, itegasken i bas bagin enda, i bas kita berproses guna membangun cinta, yang pertama adalah kita harus menyadari siapa kita, apa identitas diri kita. E maka ikatakenna i bas ayat 12, kam anak-anak Dibata. Kam ikelengi dingen ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. E maka harus isadari, ya, adi kita enggo ersura-sura guna membentuk keluarga yang baru, kalau kita sudah berkeinginan untuk membentuk keluarga yang baru, ada perubahan identitas dalam diri kita. Lit perubahan. Ya, sebab kita gundari enggo igelari anak-anak Dibata si ikelengi dingen ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. Bage pe i bas gereja kita GBKP, adi enggo erjabu, lit ka perubahan bage. Sebelumna Permata, gundari adi si dilaki, ia igelari Mamre. Adi si diberu, ia igelari Moria. Ini bukan sebatas istilah, bukan sebatas gelar, tapi ini adalah identitas yang kam bawa selama kam hidup. Ya. Maka mungkin cara kebaktian Daniel, kam enggo jadi Mamre. Tehndu kai ertina Mamre? Mamre. Labo man minum rende, ya. Beda. Ya, sebab lit ka si ngatakenca Mamre man minum rende. Si gerak akap lagi. Mamre tidak seperti itu. Mamre lit motona. Tehndu kai motona? Mamre erdiate, Mamre erpemere. Itu identitasmu selaku Mamre. Identitas kita selaku Mamre, selaku bapa i tengah jabu. Erdiate, peduli, erpemere. Ya, mau menolong. Ya, maka e lebe si pertama, sisadari identitasta. Bage pe kam, ya, Nora Lisa. Ya, mungkin kita kebaktian enda kam enggo igelari Moria. Ya, labo sebatas pernanden. Beda. Ya, Moria, tiang doa yang menopang kehidupan rumah tangga lewat doa-doa yang kam naikkan. Ya, maka identitas enda labo identitas main-main. Oke. Bukan hanya sebatas nama, bukan hanya sebatas gelar, tapi ini adalah tanggung jawab si ibereken Dibata man bandu, si ibereken Dibata man kita kerina si enggo ngaloken pemasu-masun idur Dibata nari. E maka adi enggo sisadari identitasta, e maka nina ndai bas ayat 12, "Pakekenlah paken ate perkuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut, dingen saber." Artinya apa? Ya, identitas itu harus terlihat dari bagaimana cara kita hidup, terlihat dari cara kita berpikir, teridah arah perukurenta, teridah arah pengerananta, teridah arah perbahanenta. kita kerina perpulungen mari tetap sijaga kebadian kebaktinta i bas paksa enda. O kam kekelengen ni Dibata, enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen guna mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. Begiken lebe kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina, "La mehuli adi manusia e sisada-sisada. Kubahan me man bana penampat si man tare-tarenna." Jenari ijadiken Dibata diberu ipasu-pasuna duana. Tambah si e, dengkehkenlah kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6 nina, "Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Jesus sebab atena ncubai Ia. Nungkun ia man Jesus nina, 'Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?' Erjabap Jesus, 'Langa kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si Ndepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu, jenari nina si Ndepasa e, "Erkiteken si enda, itadingken si dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada. E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata, la banci isirangken manusia." Bage kap kata Dibata kempak si dilaki. O kam si dilaki, atendu keleng man ndeharandu, bali ras ate Kristus keleng man perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. Ola merawa-rawa kempaksa, pertemanilah ia. Bereken man bana cukup kemulian bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage pe man kam si diberu, o kam si diberu, ikutkenlah kata perpulangenndu, sebab perbulangen nge pengulu ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen nge. Tegel ukurndu, mehangke, pekena-kena jabundu. Pemetikndu sebo arah darat, bagi ngayamken buk make barang emas, ruisken uis mejile. Tapi manusia si nibas alu pemetik si la ermasap-masap e mekap, ate lemah dingen ukur saber, si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole bagi ipedahken Dibata man bandu duana, ersadalah ukurndu kerina i bas mesayang ras keleng ate man senina, i bas mekuah ras meteruk ate. Ola subuki si jahat alu si jahat. Ola subuki kata penalin alu kata penalin, tapi pasu-pasulah. Sebab kerna si e me kam idilo, gelah tuah dadi sikerajangenndu. Terlebih tambah ku kerina e, ate keleng e mekap, pengerakut kesertaan. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu, janah kai ibahan kam, alu kata ntah alu perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna palas, tujun ras pendilo ku bas perjabun. E maka selaku persuruhen Dibata, kupindo man bandu gelah pegancih-gancih kam duana melasken padanndu i adep-adepen Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen, janahna kam si jemaken tan. Si Daniel Kaban, muat kam si Noralisa beru Sembiring jadi ndeharaku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam. Subuk i bas paksa susah ntah pe senang, subuk i bas paksa sakit ntah pe sehat, subuk i bas paksa ceda ate bage pe meriah ukur. Aku erpadan jaga kebadian perjabunta seh Dibata nirangken kita alu kematen. Aku, si Nora Lisa beru Sembiring, muat kam si Daniel Kaban jadi perbulangenku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa susah ntah pe senang, subuk i bas paksa sakit ntah pe sehat, subuk i bas paksa ceda ate bage pe meriah ukur. Aku erpadan njaga kebadian perjabunta seh Dibata nirangken kita alu kematen. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 124. Bage pe anak beru Serigar. Iya. Bage pe anak beru Serigar merapat. Lampu dan ya, lampu. Senyum, iya, senyum. Lampu. Ya. Ikut ras penjajakan bukan kami. Halo. Iya. Lanjut, terus. Lanjut, terus, amat, terus, amat, terus. Iya. Beru dua adat, maka lanjut dua pribadi ini. Iya. Bantu menjangkau perempuan kami, masyarakat. Ya, pegena, pegena, pegena. Senyum. by giving you a little chance to explain, trying to understand what your love can do to me. Never thought it could have been this way. No, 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 it's not so easy trusting you with my heart. Can you be the one who make my dreams come true? From the start, you've been an angel to my life. You've been my closest friend, someone I can hold, I can trust. Never let me be alone, laugh and cry. You're there beside me. I have found myself in your loving care. Now I love you with my heart, 'cause you loved me still from the start. If I should have known